Muaj ib zaj xwm uas tshwm sim nyob rau hauv lub xeev Lauj Kais ua rau ib leej txiv tau muab tshuaj noj tuag coj los hau rau nws peb tus me nyuam noj, ces ua rau ib tug thiaj tau tuag mus lawm. Zaj xwm no tshwm sim nyob rau lub xeev Lauj Kais, ces raws li tej xov xwm uas peb tau txais thiab tau paub, ces nyob rau lub sij hawm uas ob niam txiv ntawd tus niam xav muab nws tus me nyuam hauv plab muab tshuaj noj kom ntaus tus me nyuam tuag mus los yog muab kaum pov tseg mus, tiam sis leej txiv tsis tuaj yeem li ntawd, yog li ntawd ob tug thiaj li muaj txoj kev sib cav sib ceg. Tom qab ntawd ces tus txiv npau taws heev, nws thiaj li muab tshuaj noj tuag coj los hau rau nws cov me nyuam haus. Kiag tom qab uas tau txais ob tug me nyuam coj tuaj kho rau peb lub tsev kho mob ces peb tau kho raws li tej ntaub ntawv uas ib txwm kho lawm, thiab tau muab ob tug me nyuam, cov me nyuam cov plab coj los ntxuav. Nyob rau lub sij hawm tam sim no lawm cov me nyuam twb tau dhau los mus dhia dhau txoj kev phom sij lawm. Tab sis qhov ntawd tsuas yog dhau txoj kev phom sij xwb, rau qhov tias peb tsis tau tab pov hais tias ntxuav tau cov twj nyob rau hauv lawv cov me nyuam cov plab huv tag dhau si. Yog tias thaum twg peb pom tau hais tias cov me nyuam lub zog txaus lawm ces peb yeej meem tso tau lawv mus vaj mus tsev. Chỉ số sinh tồn mà có vấn đề, chúng tôi vẫn sẽ có phương án là phải sẽ phải chuyển tuyến trên. Nyob rau hnub 23 lub 4 hlis ces tus tsum tij uas nyob rau hauv lub xyeem Npaum Ias xeev Lauj Kais tau qhia hais tias nyob rau hauv lub zos li lub xav Xuan Thượng nyuam qhuav tshwm sim zaj xwm uas yog leej txiv tau muab tshuaj noj tuag coj los hau rau nws peb tus me nyuam noj ces ua rau ib tug thiaj tau tuag mus lawm. Ua ntej ntawd nyob rau lub sij hawm kwv lam li yog 10 teev tsaus ntuj hnub 21 lub 4 hlis ces tus txiv neej yawg uas muaj lub npe hu Paj Vaj Thav uas yog nyob rau hauv lub zos thib peb thau xav Xuan Thượng tau muab tshuaj noj tuag coj los hau rau hauv tshuaj hwj rau nws peb tus me nyuam haus. Yog li ntawd tom qab ntawd peb tus me nyuam tau coj mus rau kho rau tim lub tsev tshuaj nyob rau hauv lub xyeem Npaum Ias, tiam sis rau qhov tias muaj ib tug haus ntau thiab raug hnyav heev ces thiaj tau tuag mus lawm. Tus uas me nyuam uas raug tuag muaj lub npe hu Paj Thim Nag yug xyoo 2014 tau tuag, thiab dua li ob tug muaj ib tug yog Paj Thim Tes yug xyoo 2012, thiab ib tug yog Paj Tuav Hab yug xyoo 2015. Rau qhov ob tug no yog ob tug uas haus tsawg me ntsis, yog li ntawd ob tug thiaj li dhau txoj kev phom sij thiab tsis tuag. Txawm li ntawd los tam sim no ob tug tseem raug kho nyob rau tim tsev tshuaj. Tub ceev xwm nyob rau hauv lub xyeem Npaum Ias tau tshawb fawb thiab tso neeg tuaj nrhiav cov tim khawv txog zaj xwm no thiab nrhiav tej tim khawv tseem meej ntawm cov neeg ib ncig yuav coj rooj plaub no mus hais. Tub ceev xwm nyob rau hauv lub xyeem Npaum Ias kuj tau qhia tias tom qab uas hnov txog zaj xwm no ces lawv kuj tuaj muab tus txiv neej no ntes cia thiab yuav coj los hais ua ib rooj plaub mus yav tom ntej. Tus txiv neej yuav raug kaw thiab muaj lub txim kuj hnyav los kuj muaj nyob rau hauv thiab. Kuj raws li cov tub ceev xwm uas ua hauj lwm nyob rau hauv no ces lawv kuj tau qhia rau cov tub sau xov xwm hais tias lub vim chij uas tus txiv neej no muab nws peb tus me nyuam haus tshuaj twb yog vim rau qhov hais tias nws tus poj niam uas yog Dam Thim Tes txawm hais tias nyob rau lub sij hawm no lawv tsev neeg los yog lawv yim neeg no kuj txom nyem thiab, los lawv muaj peb tus me nyuam thiab nyob rau hauv leej niam ces lub plab ces tab tom muaj ib tug. Rau qhov hais tias nws tsis xav cia nws tus poj niam muab nws tus me nyuam ntaus tshuaj tuag los yog muab kaum pov tseg ces qhov no thiaj li ua rau ob tug muaj txoj kev sib cav sib ceg loj ces tom qab ntawd nws npau taws heev nws thiaj li muab tshuaj coj los hau rau nws cov me nyuam noj. Tsis paub yog vim li cas thiab lub sij hawm ntawd leej txiv ntawm no xav li cas nws ho ua tau lub siab zoo li ntawd. Muaj ib tug twb tau tuag mus lawm ces no yuav yog ib txoj kev tu siab rau ib tsev neeg uas zoo li no. Ces tom qab uas ob tug sib cav sib ceg ces raws li tej tub ceev xwm tau nug tus txiv neej no ces ob tug cov me nyuam los kuj tsis tuaj yeem rau leej niam muab tus me nyuam kaum pov tseg thiab. Yog li ntawd qhov no kuj yog ib qhov uas leej txiv ntawd npau taws heev. Tab sis qhov no tsis cuam tshuam txog qhov uas nws ho tau muab tshuaj coj los hau rau nws cov me nyuam haus. Txawm li ntawd los no yeej yog ib txoj kev tu siab thiab yog ib txoj kev kawm rau cov leej niam leej txiv uas pheej muaj txoj kev sib cav sib ceg nyob rau hauv ces ua rau tsis kev kub ntxhov rau tej me nyuam thiab xwb.